retrouve avec Maxime dans la RX7 FD 3S, c'est ça? Tu sors combien à peu près là-dedans? En petit 400, 380. Et c'est un 13B, c'est ça? C'est ça, 13B d'origine. Ah ouais, donc faut que je garde la tête comme ça en fait. C'est ça. Je vais mettre la GoPro. Du coup, je mets la GoPro de travers. L'arceau est un peu dans... Ouais. Oh, puis je suis grand. Allez, let's go. Oh, la vitesse de passage, c'est dingue.
en fait, ça tient aussi bien. Ouais, ça tient plutôt vraiment bien. Ouais, Et non, tout le monde m'a dit ça ballotte, tu vas être secoué, machin. Mais alors le pilotage il fait beaucoup, mais quand c'est piloté propre, ouais, y a bah, pas de raison. t'es après. pas secoué non plus. Non, par contre la vitesse et le freinage à la Oh, fin, coup, là-bas, ouais. il est incroyable. Là c'est vraiment incroyable. Tu te dis mais quand est-ce qu'on freine quoi? Ça c'est ouf. Mais non, puis c'est entre guillemets c'est millimétré. Quand tu passes tes trucs, tu vois que t'es. On sent que tu passes le plus vite partout. Ouais. Et la caisse, elle a pas l'air facile non plus à mon avis. Bon, après j'ai l'habitude. Mais Ouais, oui, voilà. elle est saine, ça va. Ouais. Quand ça glisse, t'arrives bien à rattraper. Mais, ah non, la vitesse de passage en courbe et tout, c'est vraiment impressionnant. Puis la façon dont elle accélère aussi. C'est pas violent, mais. Non, ouais, mais ça balance, pousse. Ouais. Et là, en fait, tu t'aides de la rigole pour passer. Ah, un peu, ouais. Ouais. En mode En mode, Initial D. Ouais. Et de passer sur les vibreurs, ça te ralentit ou ça te... Bah, c'est bien d'optimiser, de prendre toute la largeur de la piste. Ouais, d'accord. Après, Parce qu'ils ont l'air violents quand même, ils sont vachement... Tu gagnes un peu de temps. Ok. La voiture aime pas, mais Ouais. moi j'aime bien. Ah, vraiment top, merci. Depuis le temps Bah ouais, ça fait un moment. que je me dis, il faut que je m'en donne. En plus, on est sur sec. Ouais.